Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, sextou bebê. Mocinha, mi nkompra nha nha paquete de água. Pamodi nha sabe ku se modi. Na trabalho, bu ka ta spera só pa chefe kumpra água pa dau. Não sei ku se modi. Mocinha, mo sta tudo fixe. Na pena ma tudo sta direito, só na paz de Deus. A mim também sta ali, tudo na, na paz. Dja manxi, pa tudo bom guladeira. Mocinho, modi ki nhos sta na mundo? Sesta fera, dia di bandidu. Ma oxi, sesta fera oxi, sai di trabadju ba ke ginásio txapu. E isto é, sim, n ka ta ba ginásio ma n ka ta ginásio trena petu no, mi sa trena perna ki sta seku, entende? So kela ku obu ki n ta trena. E sesta fera oxi é dia di tudu mokeru, tudu omi ta sai di trabadju tapa kafe ta ben, mas ami n ta sai di trabadju ba pa kasa pa fasi kumida. No, manhan é dia di kumida li era. Bai ba fasi kumida. Subi kama deta. Sábadu, sá, manhan é dia trabalho. Gente, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Mocinho, primeiro vez que olha, primeiro quem que entra live é homem. Será que não tem fã de homem? E não tá esperando outro quem gosta direito. Outro quem está na paz, um gajo chega, gente chega, gente está tinha trabalho. Cunha boy se dá água na mão. Mocinho, e, e, e ontem encontra com um Minina ku si fidju ku si mudjer, el fla, Nelson, N ta oia otu dia, ma se dia li bu sta bazofu, ten trabadja bazofu. N fla, Minina, omi aki bu sta sima bu sta, bo so ku sta, bu ten ki ta mostra bu surizu. Pon ta sai di trabadju, bu ta bu jinazu, bu ta trena, bu sai purfumadu, tudu bazofu. Bu ten ki ta gosi, bu ten ki ta pensa na bu kabesa. Ntende? Aves ten munti nos omi dja pasa ku mi, aku sta ku mudjer, aku ta trabadja, otu bu ta bisti. Não, bu ta bisti, nem bu ka ta liga. Mosinhus, gosi tudu é mi. Primeru é mi, sugundu é mi, terseru é mi, kuartu é mi, kintu é mi. Na di seti go N ta kumsa go bai pa kel otu ladu. Sa ntende? Bu ten ki ta bisti dretu, poi trabadju dretu, bazo, purfumadu, labanta sedu, toma banhu, laba, dizinfeta korpu interu, bu toma txada pa ponta. Bu ntende? Esse ki ta konta. Ku nha garafa di agu, sextou bebê. Pa tudu anguladeira. Mosinhu. E yo, ami N ka atxa tristi nau, sa ntende? N atxa mi mi é difendi ki ta difendi mudjeris, né? E mudjeris, N ta fla nhos un kusa, N fasi vídiu di onti, di omi, N ta atxa mudjeris sta un bokadinhu mas mas un tolinha asi ta a sertus vídius ki N ta fasi, txuva. E pamodi sima N ta fasi vídius, onti N fasi vídius di omi ku sipara di mudjer, ami N ta fasi vídiu di ke ki N ta odja, di kil ki mi algen ta konta-m. Mosinhu, nunka ki bu sipara di un omi ku ta fla é un mostru pa bo. Nunka! Bon dia, bon dia, bon dia di Deus, bon dia, bon trabadju. Isabel, bon dia. Ani, bon dia. N ta spera ma tudu nhos sta dretu. Si nhos ten maridus pa trata nhos dretu, si nhos ka tene, Deus ta nhos un dretu. I si nhos si nhos ka tene ki omi bai, ka nhos ka nhos txora pamodi sufrimentu ka ta mata. Ki ta mata é morti, i morti sta lonji txeu na nos. Mosinhu, i N ta fla i di live ki N fase, sera ki porton li sta fitxadu? Un di live ki N fase, i vídiu ki N fase onti ki N pui, i kel vídiu li txoma, N resebe txeu mensajen di omi, primeru bes ki omi si manda mensajen, fla Nelson bon vídiu, si N pasa pur isu, N kai na asériu, i N fika dimiradu ku kes vídius ki N faze, pamodi, mosinhu, sera ki, na porton sta abertu, i di kel vídiu ki N faze. Sta fitxadu. Ora, mamá boi ta bala. Ya, sta fitxadu. Mamá boi ta bala. Mosinhu di kel vídiu ki N faze i i txeu txeu amigus omis N ka sabia i kaba ta txiga na mi bon dia bon dia patron kula sesto i txeu amigus txoma-m fala ku mi N xinti un omi poderozu N xinti un omi trankilu N xinti un omi ki N sa ma nha vídius ta ta txiga na txeu pesoas ki ta pasa pa mutu situason i fudidu i mesmu kes vídiu li N fase ku intenson di N fase un vídiu sobri di di kes pesoas. Mosinhus, N ta fla, N ta da un konsedju antis di N kai na kel parti li. Tudu nos omis, si nhos ten mudjer ki nhos ta ama di verdadi, nhos invita di fai txeu senas ki yo sai, ma si bu fase txeu sena bu ta kaba ta perde kel mudjer. Nhos intende? Ten munti mudjer ki ta sipara di omi pa ser filis. Ten munti mudjer ki ta sipara di omi i ka pamodi mi ka kre nau. Pa invita di trajédia. Ten munti mudjer ki ta sipara di omi pamodi dja kansa, mosinha. Dja kansa ku ku deta noti ma omi ka ta txiga kasa. Dja kansa ku ku kornu, dja kansa ku medu ku duensa, dja kansa ku medu ku munti kusa. É pur isu ki munti omi sa ta pensa ma mudjer é si propriedadi, mosinha. Munti omi tene mudjer dentu kasa, bo ta sai bebe, fuma, munta pa fora, sai ka txiga kasa, pabia amor di mudjer, ka juda mudjer dentu kasa, ta sustenta na rua, ka ta sustenta dentu kasa. I mudjer ta ka ta txiga un tenpu ki mudjer ta kansa, familia, mai ku pai. E fin di simana ta ba bu kasa, ka sempri omi ka sta na kasa, omi sta pa li, omi sta pa la, e so gera na rua, e so gera ku mudjer dintu kasa, mudjer e kela ki munti mudjer kre ser filis es mesmu, so ki omi ata kaba ta amiasa otu, ata amiasa di maneras ki e fudidu. Ya, lamenta nhos, mas sin kel live, kel video ki N fasi onti, txeu, txeu amigus, amigus propi ki nu konxi, pesoas, N ka sabia ma pasa pur isu, txoma N fla Nelson, N ta konta verdadi, munti nos omi. Aki nu sipara, aves nu ta nu ta sta na kau sitiu eradu. Mon sinhor, txeu bias sa ku sipara, prifiri sufri si kre ku kumi pon ke pa bu sta na sitius di gazadju, sa ntende? Pamodi yo aki bu sipara di un pesoas, ten un monti sitiu ki bu ta ten ki ta invita di sta la. Ten un monti sitiu ki bu ten ki ta invita, mon sinhor. Abo abo imajina un kusa, na sonhu di un monti mudjer, N ta konta nho verdadi, di sufrimentu ki bu ta pui ta pasa. Bu ta ntende? Di sufrimentu ki bu ta pui mudjer aves ta pasa. Si sonhu a ku sipara del, e pior ta bibi, ta fuma, mesmu si si kre bu ten fidju ku el, 10 fidju, e ta prifiri mori na da fidju kumida e so pior, ma pior ta sufri pamodi bu pui sufri txeu. Mi gosi N ka ta intende realidadi, ten un mudjer ki ben papia ku mi, e un e un parti ki Bonjour, bonjour. Nha, e e un parti, bon dia, bon dia, bon dia nha mano. E un parti mutu interesanti. Ki minina fala ku mi, Mosinhu, pa N ta txia, N ta pô boia la, pa N ta txia trabadju. Ami ki ta ben riporta pô makina trabadju, si bu nhu sabe. Pamodi Deus ta abri kaminhu. Deus ta fitxa un parti, ma Deus ta abri kel otu. Ta abri dobru, sa ntende? I ten un monti di nos ki nu ten ki ta sabe perde pa bu ser filis. Sa ntende? I nhos oi, nhos oi, nhos oi kel parti li, é ben interesanti. Oxi kel vídiu li é un vídiu i N ka sa ben fala i konbersu asi, pamodi vídiu li N ta poi na YouTube. Mosinhus. Sta un monti di nos omi no ta pui mudjer ser un monstru pa nos. Un monti di nos omi no ta pui mosinhus. N rapara un konbersu ki mudjer fla-m. El fla Nelson, djobe dintu nha rostu li. N ta fla un kusa sima fazi konta mi uma ki el ta fla-m. El fla Nelson li, a ki bu odja txeu mudjer ta envida di omi. Bu ka sabe kantu dia ki e dia ta ta txora kel omi. Ba ku un un mudjer ta dizeja un omi mal, bu ka sabe kantu bes ki kel mudjer dja pensa te mata kabesa. Ora, es ta puta kuza ta pui la fundu, la fundu, la pura. Kara. Ta panha txai pa ngari portu. Nsin nhos para, nhos para ngari portu. Nhos oja Dios ta abri un, ta abri un kaminhu, ta fitxa un kaminhu, ta abri kel, ta abri kes kaminhu, kes kaminhu pa tudu ka un gladiador, kes kaminhu ki tudu algen ta kre, kes kaminhu ki ta pui tudu algen feliz. Nhos oja. Ta bai ta pu motor na Nhos para Pa N ka fase rabulisu N ta tra N ta tra mikrofoni pa N ba pu motor na trabadju N ten ki ta ben pu motor na trabadju N ten ki ta pu makina na trabadju Nhos spera N tra. Dja sta Mesmo pu gerador ta trabadja Bom ka pode N ten medu txega ku tilifoni la pamodi kusa di motor li é fudidu Asin Aves nu ta pensa ma ma bu porta fitxa Aves Deus ta abri kaminhu di otu manera N ta pagadu pa mi Mos ten agu li Mosinhu sima N ta fla nhos E e mudjer fala ku mi Un konbersu mutu interesanti, mutu interesanti i inda sta sedu, xa mi fasi un live un bokadinhu, inda sta sedu, sta un pa un N tene 20 minutu inda, i mudjer papia ku mi un konbersu interesanti, ma mudjer papia ku mi sima nha mai, i so ki nha mai é mas bunita un bokadinhu, ma el tanbe é bunita, i papia ku mi un kusa interesanti, mo si nha ves munti pesoas ka ta kurti nha videos pamodi mi N ten manera di papia ki ta inkomoda munti algen, N ten manera di papia. Ki munti omi ta kunfundi pamodi dadi ki mi ta fasi nha videos nunka ka txia un pesoa pa fla nessa ka da minhu kumida ou pa fla nunka ka txia un mudjer pa fla nessa ta konta mintira mi ta da kuze ka diabu nunka txia pamodi kenha ki é realidadi ta konta realidadi mi ka ma matxu ki nun omi mas asuntu di da mininu kumida nsin ka ten txeu pa nda mas n ten 7 ma di fima nunka ka riklama nada das ki nha ta fasi nha videos dadi 2017 ka parsi pamodi ma mi senpri algen ta fla ma ah Nelson ta isu mas akilu so kel ki es ta pensa na ses kabesa. Ma kel ki munta gen ta konfundi kel ki mi li nsin. ku kel ki mi pesoalmenti. Eu nu é. Mudjer xinta ta fla-m si, Nelson, N ta fla un kusa di fundu di nha kurason. N sa ma bu ka ten bu mai, N sa ma bo é un di kes ómi ki N ta brasa si mai di un manera ki ta da-u te kaba ku mai. Ma kel-la ningen ka ta odja. Algen ta odja so ke parti negativu. So ki N ta fla mudjer xurika na nprestinha. Nhos odja, el fla-m si, el fla un kusa ki é verdadi i kaba. N xinti, N xinti un, un ómi, un ómi trankilu, N xinti un ómi, N xinti un pas dentu di mi pamodi txeu algen obi ku kusa ki N fla. Pamodi N fase kel vídiu ki N ta konta di aku si para, invita. Mas N ten na família, N ten nha amigus, N ten pesoas ki txoma-m fla, Nelson, mi ta fla un kusa, si N fla ma N gosta di bu vídiu é mintira. Ma N odja bu vídiu lágua sai Nelson. El fla kantu ki N sipara di nha mudjer ki mi ki fase. Pamodi N ba N kaba ta involve ku si amiga la na kasa, kel ki kel-la. Aves é ka ómi ki ta involve ku amiga, é ka ómi ki ta entra na, na, na amiga. Aves é nos ki ta, ki ta, ki ta pu nu ta pu ómi pitada na boka na kasa. Mudjer a ku ten, a ku ten maridu, ka ten midjor amiga pa pui dentu kasa, midjor amiga pa sta la na kasa ku bu maridu. Bu ta bai ta pundeu, ah nha maridu sta na kasa, bo pera na kasa ku maridu. Aves é nos mê ki ta pu nos ómi munta. Bu ta oia bu amiga ma bunita, ma bazofa ki bo ta trabadja, so trabadja amiga la bu kasa, amiga ta diskoteka ku maridu. Ka ten midjor amiga mosinha. Mudjer ku maridu é nho dos ku nho mininu. Kel bo amiga ba se algen. Tranquilo. E mos kantu pessoas mosinha. Algen grandi. Fla nessa, ki algen fla direto, fla nessa, mi ka gosta di bu vídeo, dja kebra televisão, dja me ku nha mudjer pamodi bu ta papia kusa ki mi N ta fasi, so so kel kusa ku ta papia N ta fasi. Pamodi a ku algen ta konta un verdadi. Mosinha, bu ten ki ta buska manera pudi pudi baxa kel pessoa ki ta konta verdadi. Mosinha, verdadi é un só, mintira é un monti. Gosi pa bu konta un mintira, mina bu ta konta mintira ki avé bu ta xinti bu ta infernu na konta mintira. Ma verdadi é so kel un. Mintira ta mintira ta pui várias pesoas na meiu. El fla Nelson, N ka gostaba di bu vida, ma bu fla un kusa. El fla, N sipara di nha mudjer últimus ténpu através di ba Kau Verdi, através di ba Kau Verdi involve ku pesoas. El fla, N kaba ta sipara di nha mudjer un anu i tal nu ka sipara. Na kel un anu ki N xinti Mudjer ki N tinha na kel un anu ki N xinti, el fla, Nelson, N pega na fuma. El fla, N txera. El fla, N fuma. El fla, N tinha más di 30 mil eru na konta. El fla, N rabenta-l moku sen fase nada. El fla, N bebe. El fla, mi tinha 100 i tal kilu. El fla, mi fika ku 82 kilu. El fla, kantu ki N odja-u fase kel vídiu, el fla, Nelson, kel vídiu sima ki bo fase kel vídiu pa mi. Mostra, ten un monti di nos ómi ki nu sipara. Nu ta txega na kel amigu, kel amigu diabinhu. Ki senpri ta txitxi na obidu. Ah, dja ah, dja larga kel npresa la, dja larga kel kabali la. Ma kel kabali la ku kasa ku el. E kel kabali la ku ki dau kel fidju bunitu, maravilhozu. E kel kabali la ki ku ta da ku obu. E kel kabali la ku leba pa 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 padri pa nhos kasa. Mosinhu, nu ten ki ta poi amigu na si lugar, nu ten ki ta poi mudjer na si lugar. Mosinhu, aku si para ku mudjer, kuse ku ta konta amigu? Ah, nha mudjer ka ta mu ka sabi, nha mudjer ten pitada fedi. Mosinhu, no no para ku levendadi. Mosinhu, si u xinta bu pensa, aku oia omi ta konta so kusa mal ki mudjer fasi. Mosinha, kel omi sta ku dor na kadera, sta ku dor na petu. E pur isu, e, sima mos kontan, ten mas un mulher ta, e, no, no ta falaba, mulher fla Nelson, e, e ta flan di, di sufrimentu di mulher. E fla ki a ves ta oia munti mulher ta sipara di parti fidju ka ta oia mininu, ta pui na tribunal, ta, e fla Nelson, a ves é so dor ki no pasa ta Mosinhu, kel-li é verdadi, mosinhu. Mosinhu, aves, aves nu ka ta sabe kantu noti ki mudjer ta xinta ta speranu. Aves ten muntu, ami N kustuma fla ma N ta ba es, N ba Fransa, la ta da kobu. Aves bu ta fla N ta Fransa, la Purtugal. Aves bu ta fla N ta la so tras di mudjer kori txada. Ke mudjer ki ta ta labau ropa, ta fazeu taxu, ta si bu fidju ka ten es ta la pa bu fidju. É kel mudjer ki bu ka ten dinheru ta da-u, é kel mudjer ku ta ta ospital ta sta bu tras, é kel mudjer sen trabadju bu ta kume bu ta bebe, é kel mudjer ki ta sta la pa bo, kel mudjer El e atxa ma bo é si maridu, ma bo é maridu di un monti algen. So ki nos omi, aki nu sta na kel kaminhu la, nu ta sta ton fokadu pamodi nu sta ku diabu, nu ta skese di propi nos mudjer, nu ta bira nu ta oja nos mudjer eradu. Bu ntende? Aves nos mudjer ta txora, ta txora omi ki ranja mutu mas ki si mai ki paril. Bu ntende? Aves nu ta oja mudjer, aki si para di omi, ta dizeja omi mal, bu ka fika ku mi, bu ka fika ku ningen, pamodi kel mudjer da si vida pa bo. Kel mudjer perdi sonu. Otu, otu ta, otu ka ta da fidju kumida através di kel omi. N ben odja un parti ki nunka N ka odjaba di mudjer. Mu, mudjer fla-m, el fla, Nelson, aves a ka odja mudjer ta kre oia omi na merda, ta dizeja omi na merda. Pamodi kel mudjer dja dura na merda através di kel omi. Pamodi, mosinhu, mudjer ta dura ta guarda maldadi ki nos omi nu ta fase. Mudjer pode trai e fika ku bo. Mudjer bu pode. Ku mi amiga pode fika ku bo, mudjer avé bu pode fase diabas di kota pode fika ku bo, mosinhu, dia ki Deus kansa mosinhus, kel amor ta transforma em ódio. La kes parti di nunka N ka sabia kantu ki mudjer konta-m. É un di konversa ki más panha-m dintu petu kantu ki mudjer fla-m. El fla, Aves bu ta odja un mudjer ta gosta di omi ki kel gostu ta transforma en ódiu. Pamodi kes omi ta fa, kes omi ta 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 alimenta da kel ódiu kumida di komesu pa fin. Pamodi bu ta sta ku kel omi, omi ta faze senpri eradu, ma senpri bu ta sukundi pa pa familia. Aves omi ta dau na boka, bu ka ta fla, bu ta fla N ka di skada. Aves omi ta bira ta da bu fiju ki ka di sel, bu ta guarda. Aves omi ta sai ta konta mintira, ta kili kila, bu ta guarda. Aves ta fla bu ta guarda pamodi bu ta bu ta bu ta alimenta kel kobra. Omi ta alimenta kel kobra, kes parti negativu di mudjer bu ta alimenta. Mosinhu, a ki mudjer bu ta oia mudjer ta envira di un omi, ka ta dexau di ser mininu. Bu ta oia omi ku mudjer dentu kasa, dentu kasa. Ka ta paga renda e e problema ku kel kela problema e ten so dintu kasa so pa e ka paga kel mudjer ta fasi di tudu pa nau nha ta guarda segredu pa nha maridu mosinhus omi ake omi ki ta trabadja tudu dia nu ten direitu di dividi nhos kusa di nhos paga nhos dispeza di kuida di bu fidju o ntende mi N sabi un parti ki mudjer kontan e fla Nelson aves N ta oiau ta fala N ta konkorda plenamenti ku kusa ku ta fla e fla mas no mi e fla nha el e fla mi omi mudjer dja N kustuma sta ku omi ki N ta fla klaru Nelson. N ka nportaba mataba pa kel omi. Avi N ta skese te di nha mai ki pari-m. El fla mi N ta prifira daba família di kel omi pa N ka da nha família, so pa N agrada kel omi. El fla ke el fla kel omi dja fase-m kusa, el kustuma fla-m, mosinha, N obi parti más prigozu, mi el kustuma mi el kustuma fla-m, N ten vontadi ku bu amiga. El fla si ku ka ta fla ningen, ma so pa bu ka larga-m, N é ku mi propi. Mudjer é kapás di fase un kualker kusa pa omi so pa fika ku bo pamodi gosta di kel omi. Ma mosinhus, dintu ki el gosta di kel pesoas, el ten un kobra venenoza dintu di el, ki nos omi nu ta alimenta ku nos maldadi, ku nos traisons, ku nos ku nos putaria. I kel-la ki é parti más negativu. Pamodi ku ta odja mudjer ta envira di un omi di un manera, bu ta envira, bu ta dja N odja omi, mudjer ta dizeja pai di se fidju pa móre, se ten poder ta mata. Pamodi, sabe pamodi? É mesmu omi ki alimenta kel diabu, kel ki alimenta kel kobra venenu. Pamodi mudjer, tudu mudjer ten un ten un kobra venenosa dintu del, ki a ki nu alimental ti ki labanta, di ki labanta, si ten poder ta mata omi. Sta un monti omi ki sta dintu di kadia através di mudjer. Sta mosinha, mi é un tipu di omi, N ta fla nhos, grasas a Deus, mosinha, N ta resebeu tantu mensajen di mudjeris ku ta oia ku dor, ku gana. Ta fla manenti mudjer a ku omi largau ta fla omi ten birotinhu suma si mosinhu kel é un odiu ki nos omi nu ta alimenta nu ta alimenta kes kobra dintu di mudjer bu ta trata bu ta trata mudjer ti ki ta txega kel tempu ki kel bomba ta kes ke kota da bum abo yo ka ta fika un omi pa kel mudjer é pur isu ki nos omi ta fla no e gosta di mi ama mudjer gosta di bo mas abo wa ta alimenta mudjer ku bu maldadi bu maldadi ki bu ten dintu di bo ta alimenta mudjer na kes parti negativu ki ten dintu del a ku alimenta ti ki intxi Amor ta kaba, ta transforma em ódio. É por isso que N ta fla mocinho, às vezes aqui não é um mulher chateado com um homem, chateado, tem um par de relacionamento que mulher, tem um, tem um, tem um par de relacionamento que mulher, aqui namora com homem, tá, aqui namora com homem, tá querer pôr homem cima e tá querer, tá querer trau de, se bu gosta de música, bu tem que tá sair, se bu gosta de bu irmã txeu de mas, bu tem que tá parte, se bu gosta de papia com amigo, bu tem que tá parte, mocinho, tem um monte que é parte ki sta fora di kison. Ma ten kes parti ki mudjer ta setau sima bo efetu. Bu ta trai, mudjer ta dexau, bu ta bu ta bira ta konta mintira ti ki bu ka ten komu di konta mintira, dja bu ta fika ralaxadu, bu ta fika bu ta fasi kusa ki bu kre. É la ki bu ta alimenta kel kobra ki mudjer ten dintu del. Ai ki kobra go kumesa sai ku venenu pa fora, i ta ben ke odiu. Mudjer ku papia ku mi, mosi nen ka ta konsigi splika nhos. Kel-li é pa N sta na meiu di matu pa N grita. É un parti ki N ta fase vídiu ki nunka N ka sabia di mudjer, pa mi ka mudjer. Algen ta fla ma eu konxe mudjer, ma eu ka ta konxe mudjer. Pamodi dintu ku algen ki algen, mosi. Ma aves nos ki ta poi mudjer transforma en un. Bu ta fla, pora, mina la sipara di omi, ma es é ton filís. Bu é modi ki mina sta li. Bu ta oia un mudjer ku un omi dintu di kasa. Sta un monti mudjer ki, ki, ki ta dexa omi fase kusa ki kre. Ku mudjer, fidju, 3. Ten na dexa un murku li nsin. Omi dintu kasa, mudjer ta fla pa kunpra mininu kusa di skola, ka ta kunpra. E bon, no, mininu ta skola, ten 3 fidju, ten 4 fidju. Dja un oia ki mudjer ki konta-m propi. Un oia mensaji ki mo fla ma e ka ta kunpra. Mon sinhor, abo, abo si, si nha mudjer, ou nha mai di filhu fla si Nelson, e eu, mininu ta kumesa skola, nu ten 3 fidju, e nu fasi konpra pa mininu. Si nu ta fasi 500 euro di konpra, nu ta fasi 500 euro, nu ta fasi 250. N oia mensaji, mon fla, N ka sa ta bai. Sera ki dexa pa mi pa N ba fasi konpra pa si fidju? Nhos sa, nhos sa ta intende? Ten un monti omi ki nu ta, nu ta transforma mudjer en satanás pa nos. É un parti ki mudjer. Nunka mudjer ka papia ku mi ki mas marka-m dentu Kabu Verdi. Nha irma sta li sima moska koka. Bu sta la Kabu Verdi bu ta kume bu ta bebe, ago ka traze-m grogu ku longisa go, Mamadu go N tra-u koka go. Nha irma sta li. E, mozinhu, é un kusa, aves ten un monti di mudjer ta ten ses pai di fidju, oji ka ta papia ka txeu mininu odja, otu é ka pa vingansa, otu é nos mesmu pai di fidju. Pamodi, mozinhu, aves ta ten un monti di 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 mudjer ki sta ku omi, a ku sipara di omi ku ten sabi verdaderu omi ku sta ku el. Bo ntende? Pamodi kantu ki mudjer mudjer fla Nelson, ami N ta konta un verdadi Nelson. Ami dentu kasa ku nha irma, el fla nha omi ta kume nha irma, pode ku nha irma, mininu sa jana, el fla mi ka da konta. Mosinhu ten algen ki ten, ten, mosinhu ten algen ki ten kusa konta. Pur isu ki N ta fla mosinhu, N ta xinta, N ta da grasas a Deus, N ten tantu pesoas grandi, pesoas ki dja pasa pa un monti situason, ta papia ku mi di manera ki bu ka meste nen kridita na prova, bu ta intende. El fla, Nelson, aves omi ku ta sta ku el ki ta pu ta bu ta papia kusa ku ka ta kre. Pamodi bo a ku seta omi tudu kusa mas uma kuza. Omi ta bai nos omi nos é nos é sima é sima ku é sima pomba ku gana boi bu bota pa riba. Bu ta intende? É pur isu ki N ta fla nos tudu ma si no nu ser mas mas Aves nu ta oia un omi un mudjer ta separa di omi ta nerva ta xatia mosinhu ta koba ta ta fla N ta mata na kasa korta ta kontise. Aves nu ta oia so ke parti ki mudjer sa ta fla mi ta fasi mi ta fasi mi ta fasi ta fla no larga en pas isu mas akilu. Mosinhu aves aves kes kobra ki nos omi nu ta alimenta na mudjer ki mudjer ta fika ku el ta guarda ta guarda ten munti mudjer ki ta guarda mosinhu. Ami N ten segredu ki si mi N riba ki N fla ki mi N fla ki mudjer seta. Ta fladu é mintira pamodi oxi ka sta na mundu, ma seta, ma pesoa ki seta sta na mundu. Ô ntende? Aves mudjer ta setanu di nos bestera, di nos poka burgonha, di nos di nos nojentus palavra, di nos nojentus pensamentu i na no me ki é lamentavel mosinhu. Alguns cenas ami N ka santu, ô ntende? Ma aves nos omi ta lonji dimas mosinhu. Nos omi ta lonji dimas. Mosinhu, uza pensamentu di nos omi. É undi ki mudjer fla. Mosinhu, mudjer gosta di kasamentu. Foda, mosinhu. Kel-li é un kusa ki da mágua i mudjer fla ma e seta. Má kel ómi oji ka sta ku el. E fla pior kusa ki el fase na se vida. I mos sénpri, Ave Maria. Mosinhu, kel-li N ka sabe mo ki N ta fla, má N ten ki ta fla di manera ki ka ta prejudika ningen. Mosinhu, nhos odja li. Mosinhu, amor é ségu, é ségu mê. É ségu pamodi é xuxu ki ta fitxa odju. Mosinhu. Bo bu ta fla ma bu ka ta fase, ma bu ta fase. Mosinha ku atxa un omi ku gosta del, mosinha. Mosinha nhos odja omi ku si mudjer. Ten munti mudjer ki si sonhu é kasa. Ma ten munti omi ki si sonhu é deta ku dos mudjer. Mosinha, N sa ta fla, mosinha ka nhos julga-m, ka nhos nada. Ten munti, tudu omi na mundu, ami tanbe N ten kes sonhu la. Mi tanbe N ten kes sonhu la. Tudu omi si sonhu é di deta ku dos mudjer. Ah, mosinha, foda, mosinha. Kel-li oxi, kel live li. Kel live li pa pui na youtube diretu pamodi kel-li ka pode fika li nsin bo nsa ma ta ben munti komentariu Mon sinhor tudu omi na mundu si sonha di deta ku dos mudjer Mon sinhor é duedu mon sinhor é duedu Aves bu bu sonhu ku ta tene aves bu ta realiza sonhu di pesoas eradu é maguadu mon sinhor Nhos mudjer sabe Mon sinhor tudu omi gosta di deta ku dos mudjer Mos fla si mudjer ma dja es ten munti tenpu djuntu é algen di 40 anu Mon sinhor nhos oia. É sonhu di meu, é sonhu di bo, é sonhu di tudu mundu. Má si nu un mudjer fla nu ten sonhu di ta ku dos ómi, nu ta txoma di puta. Ya, mosinhu. Ya, N konta nho verdadi, nho diskulpa ma oxi N ka ta papia un verdadi. Má será ki si bu si mudjer realiza bu sonhu, bu pode bu é kapaz di realiza si sonhu tanbê? Mosinhu, ami ami N ta fla un kusa, N ta fla un kusa. Ami si N ten mudjer dintu kasa, N ta fla N sta ma munti algen ta riklama. Ami é ka midjor ki mudjer tanbe nau. Ami si tene mudjer dentu kasa ki no ata kasa ke ki mi N tinha sonhu pa N deta ku otu mudjer se pidi se realiza N ta realiza se sonhu tanbe. Mi N ta mi N ta fla si ken ki kre papia ti papia ti koka. Ma kili ka nha sonhu pa N ten mudjer dentu kasa ma fla mudjer i no deta ku no no deta ku dos mudjer kila e kila kila nau kila N ka ta fasi. Ma si mi da kazu ki mi N fla mudjer realiza nha sonhu ki no ata kasa Ke pun deta ku un mudjer, si e fla-m tanbe, N ta seta tanbe. Ami N ta fla u mesmu kusa. Pamodi, mosinhus, munti omi nha sama ta riklama kel-li. Ma sera ki bu atxa ma bo é midjor ki mudjer? Antis nho riklama, nho obi ke palabra li. Sera ki bo é midjor ki mudjer? Sera ki bu sonhu pode realiza? Ma di mudjer ka pode realiza. Ami si mi, mi N ka ta pidi mudjer ke sonhu la. Di ja N ka ta pidi. Ma si N pidi ki mudjer pidi, N ta fasi u mesmu kusa tanbe. É si tanbe, komu N ka ta seta, es tanbe ki ka ta seta tanbe. Mosinhu, minina fla, kasa propi, mosinhu. Mosinhu, aves nu ta fase, mosinhu, nu toma kuidadu ku fase txeu kusa pa omi, pamodi aves nu ka ta konxe pesoa ku sta ku el. Aves nen bobu ka ta konxe. Minina fla ma mo seta, el fla ma mi ten un amiga ki si ki kaba ta fase mininu, N ka sabe si mininu e ka kristan, e axu ki kristan. Ami N fla na nha kabesa N atxa ma N odja ku nha minina munti tenpu. El fla mi, el fla mi ma es tene ses kasamentu, kil kila, pa e ba kasa la Kau Verdi. Kasamentu li foi un kasamentu propi ki N odja munti algen la, i ka kusa ki mutu dura. El fla mi ma mos fla ma fala ku el, ma el fla, oia nu sta djuntu na ta kasa, e kusa di e kusa di un bes. Ami nha sonhu e di deta mi ku bo ku bu amiga, kil kila, kil kila. Minina fla mi e xata mi e spanta. El fla mi so el fla e kusa ki e di si sonhu, ki e gosta di faseba. É un kusa ki é un segredu. Mosinhu, N ka atxa ton orível kusa ki el fla. Mi N atxa más orível pamodi mudjer seta. Mésmu N fla mudjer, pamodi bo ka seta, bu ka, bu ka, si kre bu ka ta fase, pamodi mudjer ta mantxa faxi, pamodi bu ka fla-i tanbê ma bu ten kes sonhu la, poi é modi ki ta reaji. Pamodi ómi. Nhos oia ami é omi. Si bu fla mudjer nha N kre realiza nha sonhu ku deta ku dus mudjer, mudjer ten ki ta bota iska tanbe pa oia tanbe modi ki ta xinti. E mesmu kel dor ki si mudjer sima sta li. Su fla mi tanbe nha sonhu é deta ku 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 un amigu di bo. N sa ma la ta dau dentu petu ta fla ah el é puta. I poi ku se mosi. Mosi nunka ka no atxa ma nos é midjor ki mudjer. Ami N ta atxa mudjer midjor ki no pamodi no nasi dentu mudjer. Ma mudjer tanbe ka ta nasi sen nos. Bo ntende? Mosinhu, el li ki parti mesmu. Mudjer fla mi seta, mi fala ku minina, ma minina fla nau, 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 el fla mi, mi txega kasa minina manda mensaji, el fla sin, el fla undi? El fla na, no fasi, bu sta pa no fasi fora di país. El fla mi ba Spanha, el fla la Spanha, es ka, dja, dja, é la ki straga tudu kusa. N fla dona, diskulpa mas la bu straga tudu kusa. Si bu kre realiza ke sonhu, es sonhu di, di da un, di, di pode ser un noti. El fla, Mi ba, mi ba Spanha ku un simana. El fla, dja mi dizajera. El fla, nunka ka bebi. El fla, mi fasi, el fla, Nelson, el fasi kusa ki, el fasi kusa ki foi bon propi. Un simana ta, ta munta, el fla, mi ka sabi kuse ki mo mi ten, ma mos lamento. El fla, el fasi kusa ki ka divia. El fla, mi es kasa, ses mes mi divorsia. Ka bali pena papia na kel asuntu li, ma di ki si, si no ta kaba ta papia dimas. Nu nu toma kuidadu ku realiza sonhu di diabus. Entende? Nu toma kuidadu ku realiza sonhu di diabu. Mosinhu, ten un monti sonhu ki ka bali pena realiza. Ami N ten sonhu di kunduzi avion. Bu atxa ma kila ta ta realiza? Bu atxa ma kila ta realiza? Ami sonhu ki N tene ki N atxa ma ta realiza, N ta realiza el propi pa N ka more é Merka ki N kre bai. Merka ki N kre bai, N ta trabadja, kila N ta bai. Pasa dja N ka sakadu, sa ki N sta ler. N ta bai ku 10 dia falta so pa N fala ku nha patron kel-la N ten ki realiza nha sonhu kel Dubai i Xipri i Marseia i Nice i Fransa Itália Kanadá i kes país di kusa ki N ka konxe Áfrika dja N bai na Txad Giné San Tomé Áfrika do Sul dja N ka bai tudu Kau Verdi dja N ka konxe tudu ilha ami so Mérka ki falta pa N konxe so kel-la ma mosinhu ten aves no mudjer nu ta fase tudu pa pa nos omi eradu. El fla, el fla 6 mes, me di, el fla Nelson, kantu ki ta divorsia, el fla el staba grávida. El fla Nelson, é un, é un batunera di gera. El fla é gera, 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 é gera. El fla mi briga ku si kumadri. El fla si kumadri, ma ben, ma é munti kusa, ka bali pena papia más di ki si. Ami nha mãe, nha ten trabadju, pamodi si no ta kaba papia dimas. I mosi, nho fika dretu, vídiu ta basta na YouTube. Nho fika dretu pamodi si no ta kaba papia dimas. I ma mosi, é lamentável. Ave, ave nu ta, ave nu ta, ka nu sigi tudu a moda mosi. Mi N sabe ma munta gen ta ta papia, ah Nelson, mosinhus, é mesmu kusa ki ki bo bu pode dizeja ki mudjer pode dizeja. Na ke parti ki N fla, N sta ma gen ta ba manda boka, ah mi suma, mosinhus, si mi N abri boka N fla mudjer si, ami dizeju di ta kuda un mudjer antis di no kasa. Si mudjer abri ta fla, N ka pode fla di puta. Mosinhus, mi N ta fla si di nha pontu di vista, pamodi mi vividu. É sima bo ta kre pô obu dintu katota di otu mudjer, si ki mudjer tanbe ka ta kre pô otu obu tanbe pa prumenta otu kusa ma grosu, ma kunpridu, o mo ki fetu. É kela, é kela. Bo ten dizeju, e mudjer ka ten dizeju? Ma si bu fla ma mudjer ten dizeju, ta fla puta. Nhos toma kuidadu ku kes, N ta traze kel vidu li ja li pamodi sinon dja N sabe ma munta algen ta riklama. Mozinhu, beju, sextou bebê. Sexta-fera, oxi é dia di, oxi é dia di kenha? Oxi é dia di mokeru, ma é ka nha dia. Nha fika dretu.